Eh, baba, nai kosong deng lo. Tore, ada chopo. Aok ibu, aok iphi. Oh, ko Hanserong men kos ma mo jelo. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Mister Vlogs. Ajak ding plu epi yo. Pini abang ke vlogs one lo. Isi nanglitum YouTube title lapen thumbnail kelang pen pusi name chini tahai po, nelitum nasi do ma. Lake Longso Kangthilong si do, Siloni hedi, ladak si do. Pini abang ke jirpo do-an, jirpo jirpi kadokave pen nelitum bang kep plengple chet inut vet lo. Arnisi pen kulat ingpu det pen nelitum juije pin lo, jirpo jirpi atum ke chetong pu atum ke ave pin lo, kompik an lo. Lasi nelitum pini an abang ke apor che-en, asapso apor che-en si hedi, jirpo do-an, jirpi do-an hedi. Nelitum isi kulat kangpu amen pen Tini Vini Fit lapen Karbi Thrift Store, la hini kangpu amen pen neli jirpo jirpi atum aphan isi party pachoproi po. Lasi nelitum along kopipi item lapen komat mat si do ma nangliphan nangpaklang ponpo. Lasi non abang ke island along si dolo, lapen lapu boss abang kam klem lok le lo yo. Anke lapu gas van lok lo, antum lok lo lapen tu. Anke latum abang ke Hanserong kangtu lo. Lapen ke Hanserong ke pipe lo tun jo, baba. Hanserong ke ala kosok. Kosok ke. Oke. Oh, nang. Yo ke pithan lo. La bai phao ketun po. Phao ketun aphan ma kimung aphan lo. Oh, kimung, kimung. Kimung aphan ma. Oh, kimung, la ke phi aphan lo. Hala bai ketun. La ketun aphan lo. Hala bai ketun. Hala chicken ke, kopi chicken lo labang aphan. Local, local. Local di. Broiler ya, avelo ke? Broiler ya, system lo. System lo, party cho pute. Ako. Nelitum party cho pute, broiler ok abang ke lang lang selet pik lapen party chotin ke nelitum along ke kimung ta dodo, lasi pini kimung aphan ke a-ok si mungpo, pongphli kevan, apong hedi anke kiphi ta dolo, roasting hedi la ta dolo, lapen hala local chicken abang ke lake bhaji po, hala alu lahai pen hedi, alu bok bok pen. Anke Hanserong abang ke kosok pen si tunpo, daksi tundangpo, daksi chopo. Bike scooty tame yo, daksi chevan lap lo. Non abang latum tame klem bomlo, lapen nelitum tame klempo, anke halatum abang ke choi peri si chok aphan si vangchot, alam abang ke kam klem aphan nangchojun aphan le vang. Nangchojun aphan ke amena kam cheklempo, nangchodun chotpo, alam abang ke. Yo. Choi peri si chok rong pak, dak kam klem nai ma hilang. Sarbe dolo, lapen lapu ibong atum dolo, anke la Jangpo bhai dolo. Kasenglan mo mo laso videos abang kecheng pen jut arang lang thorno lang mepik gi. Vlogs van noi van noi pu van. Kevan sule pini abang ke de. Non abang de abang ke alu lep bomlo, la abang ke Hanserong ingto bomlo be abang ke. Latum abang ke. La Hanserong ingto ke latum abang ke. Na pilo klem oi. Gas lep lo. Gas lep lo. Iphan lo lake. Ok kimung aphan di. Ako abang ke Hanserong ingto. Daksi dolap lo. Kadokave pesna ben. Ho latum ta theng kevan latum abang lo. Tum ha tum bai peri si chok lok na. Oh. Ok, phi aphan ok kron nang lang. Ha? Che pum ba hala tovar along do te van long. Hala bang apai ri, bang apai cho nang sa jok jok. Pai kali mati ko. Dak long che bang. Hala long kheno do yo. Oh, che ke pring he la. Kheno. Hey! Hey! Dak! Peri si chok asi bang ke di na. Ha? Kami te di brush chik ko ye. Patang sarau, kam nang sarau mano, la choi. Ok nangpakom chei ke. Ok than nangpakom chei di. Non abang ke, pha-ok abang ke phi bomlo, dak singtang bomlo yo. Anke kadokave pusitame amena akam cheklem rep lo. Banghini abang mo pen choi peri kechok atum abang ke. Aluar bo ke namlo dak. Kamar thui aphan la. Ok kimung along hedi. Anke be abang ke non ke starting po bhaji, ok bhaji po non abang ke. Local, local. Local ok lata. Chicken hedi. Bo dak nang le anu, luar bo nang ke-en tu. Anke hala banghini abang ke. Pine lang endam, theng ke endam, theng dorde lang komo theng. Epeng vet ke bang non epeng ke endam tu, anke lang ta dorde lo, lang ta ke endam tu lo. Oi, tharming kipi neno. Ko abang ke be abang ke local ok tunpo, lapen lapu abang ke roasting bomlo, pork hedi, lapen lapu abang ke kimi lo yo. Pork hedi. Anke latum abang ke, lapen non juice kejunji aphan, ketun kedam atum aphan, keklem kedam atum aphan kepacho-i aphan lo non hedi lunch. Anke latum abang ke chitok lok lo, piyaj lok lo, latum abang ke masala jok lok lo. Kos ok aphan serong dolang tu. Tu nang nang lamen ate. Imen lo ke cholong dap pon ke. Ingki pia lo. Alang ki. Chingki fasten si pini pulo a-ok along palutdunji tha. Oh, wow. Thui ong he. Dolo, lapak lang api le, api Johnny. Kenam ni. Upat. Laso arni mentu pen lo chonghong ke de. 1 month aphrang melo. 1 month aphrang pen lo de. Kulat mentu si kangpu ketang serak pen kejui dam long serak lo ma pu. Ingpu ta ingpu long chitlo. Anke pini party kechohan pusitame vang long chitlo. Laso arni jirpo jirpi tame aphrang aphrang jui chot chot lo. Ningkan isi ave pusitame 6-7 months si jui jui pinlang. Amatsi nang jui pin lo non abang ke. Amat neli tame vlogs enlo nangliphan nangpaklang lo. Nang choi lang vepik lo ko. Arnisi pini pini fit long pen choi ma hedi. Pen ta lo. Chenam ta lo. Hapen chi nang lang. Chalo ke chalo hapen. Ipo lang chingpo. Lang chingpo le. Okay. Juice bang lapen Sprite van lo de, Coca-Cola pen. Menda po yo non abang ke, time ko lo de. 2:40 lo yo non hedi. 2:40 lo. La survey atum si ok abang ke imung bom lo ke tangdap po hala kiki ta lo yo. Kiki ta menda po di be. La menda po ma be yo. La ok. La to nangpaklang ka to, la rat to han paklang sedai yo. Angkor si joi lapu bonta, paklang to. La non ingpu po de nangpaklang bo, nanglitum aphan di. Chicken ma local chicken, alu bokbok, oh bhai. Non si lang do lang di, lam abang ke. Tok tok. Wak nangpaklang tha. Angthe ne pharman ko. Angthe angthe ma ne chu ke. Oh la ne pharman. Mihi le ketan arni dang so. Ta me khang ok tik telang pusi di chechak un chut lo. Be abang paduk nai lo, be aphan choro ni. Ok imung ta lalo, ok kita lalo, ok ketun ta lalo. Yo. Hala lang sing dam lo ho, jangpo bhai ke. Oi, jangpo bhai. Oi. Han tun tun oi, kuna ansi le rok lo. Oh, mojel di. Island along amat aram tik ano yo, lang tame di san o chithing tik mai di, dome tik ah. Non abang ke, be abang ke, feel ko lang di. Kosok, kosok pen. Kosok pen di. Hai la bang, di lo ko. Oi, lahai. Ini pangjo la, pikas tu ta pangjo la. Pangjo nai lo ko. Hello di. Debo ke phak suci pati. Lati dei. Dia long long lele de phak do betul lo. La phak do betul. Sikjam hai di. Ekdom yo. Sinus long tan ya la bai. Hoi sir. Enjoy bai enjoy je. Pilo dor bai nang to iklem eh. Enjoying, enjoying. Oh, dak tu ke roasting pulo di la. Tangan lo bero no. Alu melo mo. Kon, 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 kon. Come on, come on. Ala ko interest ave broiler ok pai hai ke di party ang suchedet bibu ehem chutu rong chorong ni broiler ok pai hai ke. Kali ba. Tu broiler. Bang kavi ne jo one kavi finally broiler interest ave party pute. Bang buni. Party ka ko bang man ko bang itum bang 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 lo ko itum wala bang de. Oh, party puke itum bentu de pasi chosot mati ko. Pasi special hoi di sa chubis sa de. Phone chok, wajar pa phone chok, local ok chok hadi. Kepangru di rek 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 rek. Di moning moning kepinang ke. 55 do pulo. Koi cholo mati moning pai. Sudah boleh sudah. Nai pilo baba. Salad salad. Nang pulo lo yang. Angdung itu ko. Anu het kimung pulo, labang ke kosok pen pilo goi, kosok pen antrong. Labang ke local ok. Lagi thi ok lo. Keklar lo. Di sama orang yang kawan lo. Salad barang ano lang. Mula berapa set thok lah yo. Yang guys. Guys. Non biri biri anam pano. Yo, dah lo, biri dah. Yo, lalo yo. Oke, dia, milo, ini kan lu thai. Yo, lalo yo. Satu lagi bola hai. Dosa, dosa. Dosa. Yo, ini hai yo. Dosa. Laleng jo dulu. Ayo baba, nai kosong deng lo. Dore ada chopo. Langtha pipi item lo do ke langtha. Pura special de ko. Phao kibu, phao kipsi, lapen local chicken, bhaji, lapen apa serong pen kos ok. Lapen salad hapu bonai tanglo, ditum si bonai lo ke don bang ke kichopo. Kado bi bisna me, tapi peklang ho. island alongsi dolo, Longso Kangku along. Nelitum kopi ta pulo kecheng pen pusi name di. Karbi Thrift Store lapen TDBD Fit ahin pen isi party jirpo jirpi do-an. Jirpo jirpi mane isi nonrap system di, latum abangke nonrap do-an aphansi isi party pacho aphan vanlo dak an. Si jana etang soli saida sami hedi. Lapen non bai kechopo pulo dak abangsi. Item abang sekarang itu kelang pen sami dan kroi chejoi lap po bide langtha. Di. Jo lahenlo pini item abang hedi, pha-ok kimung lo. Labangke chicken hedi. Ekdom sedang pusano di hanai chicken soli. Chicken abang local chicken, labangke roasting abang lo, pork hedi. Ke labangke post open hanse lo. Koi bisa mena sudah lo, latum tadi cholok lo yo non abangke. Oi, komarli de. Chomo avedet pasra mesi, nelitum akulat hini kangpu pen isi a-party pusi nangliphan tame nangkehanglo, isi jirpo jirpi lapen isi family pu ajoine si nangkehanglo nangliphan pasra me lasi chonon. Chomo avedet pasra me nangning cheparong ponnon la-an pen pasra me dei. Nanglang nangve ko la inut ta he. Dei. Oi to. Oh, lason ningje thai kom se kom. Oi to, bai khang thai. Oi to. Be aning yo keklem he, kecho anta be klem lok lang. Be ason son doning lasi nahok a-party pasra me di. Oh, ko Hanserong men kos ma mo jelo mal lage. Idea nangthan ke. Sona nang nak bo. Ko mo jelo chumi he. Sona phal to che bo ma kos to che wan. Local ok. Kok aphi. Okay, mung. Background music hai, Zubeen alun lok arju. Zubeen a-fan side mein di sab hai. Salah. Abo ta 250 bela di. Hello. Ingti nangpachon tha. Sabi ok si ponsen mati. Hei, di phala ke. Glass masuk thapon ke. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Tigule telo benang det kali lo yo, di ponsen mati ko. Hala telo vanilla. Tata vanilla. Lakos ok abangke la chodeng ponsen lo pini party abangke. Available lo di ko ok abang si. Local ok, ha? First time lo la ne hem chiponset pa hai ke. Lata local ok thulang, kaprek ok kali, kimung ok thulang lata. Oh. Ke bhaji putar hai da kali. Kimung sob special ko, chomena inai ho bostu si hem chipon. Zubeen alon ta ke mojelo. Kecheng pen kerot kerot Zubeen alon si rot tholo ha kejut anta. To ta kara jat pen jo khole chingthi lo. Non abangke kirim lok lo. Lang asing do porn ta avelo yo. Ardi tang samkuk an lo ma hedi. Tang lalo rim tekang lamo de, kepate dai mena, kichirim tekang dai mena lo, methor tekang lamo plastic ane. Do tame prat jam lo yo non abangke. Chotang ada jat pen hedi. Island lo si dolo non dampo. 4:30 lo non abangke. Pini yo lang bong ke ke ong. Kepon lapol hai ke. Non abang kadokave pusitame chotang et juntang et pen non abangke kedam bo pulo yo kadokave pusitame. Namang non ke kangting lo photo shoot hai apor kali lo. Lasi nelitum tame chedam bo bajalo hem hedi. Oh, choling lo, ingkrang ling lo, enjoy lo, penang an ke hedi. Athema ining kehang ason si nang chotang vang lo apot hedi, ining arong pik an lo. Ladak ke nanglitum tame chini tahai po. Nelitum ke party tin pusitame longso kangthu vanglo pute ladak si vang vang. Jo, non gas tame chepon bomlo labang pusitame. Si jo labang ga bag bag ajat mati pini choi peri dak si chevang si dak si chechok. Hadak pen vangsi kam nangklem unji si dak an nangchodunji ma pu kali. Kam klemkle si choi peri nangchok rong lapen hala isi lo. Bai ne ta expose dei neke. AI lake, ahok kali lake AI. Choi peri si nangchok rong mati ko latum abang ke. Ahem lang ta thakthak mati ko. Dah. Naman de kado same di. Non abang ke lasi choro lo kadokave aphan pusitame laso videos kecheng pen kejut arang lang thor apot. Lapen vlogs an vepin bo sar ajat lason vlogs an vepin bo ke hai lason ekdom dolo mati di comments lasi neli pusitame, nanglitum aphan pini abang ke vlogs pusitame nangvanpilo lapen vanbomji iri re vlogs pupo abang ke momo tame damvekji. Jonghe chiklo jonni pen isi a vlogs nangpaklang pusitame di mo an abang ke neli continue si vanji non abang ke athema nelitum tame sai do kam do ma hedi, vanver ke thekthedetlo lasi. Vlogs tame tenene mo aphi an ke hedi vanvekji neli vanronji laso abang ke vanlo pute. Lasi choro lo, laso videos lang thor apot lasi lang mesen mate like tha lapen akimi lang atum nang subscribe tha lapen nangli jirpo jirpi an tame share mo phong kaprek jong le chetong nang don thom de. Bye bye. Lapu dam ne bang, lapu dam nang pomo bang tovar. Non bai chedam ne kadokave pusitame cho ejun nang de anpar kulat chedam phit lepo. Kulat kedo atum akam ke lapu le isi businessman pa atum abang ke. Kulat bai chedam nang phit pu. Hadak do he inut he ini hansi pado pini abang ke hem ini aphan si di. Athema itum party chovang lama di. Angton si vang lama ini aphan si pado. Alam an ok pon pichom he. Ok pachodampo lang lo dah.